Powys Pumwyth. Ia, fi sy'n ma, Sara. Fioretta. Wel. Ta nhw beth sy'n Fioretta. Dych chi'n crio. Peidiwch â chrio i mewn i'r telefon fe dremwch glwad chi. Paul wedi mynd. Ond wrth gwrs, mae o'n y coleg, mae ganddo'n ddarlus 9 o'r gloch. O, does dim rhaid torri'ch calon. Mi gwelwch wrth y bwrdd coffi am 11 ac wedi mynd am dro yn y gerddi. Ond ydy hyn arferion yn felys. Beth? Peidiwch â chrio, Fioretta, mae'r telefon yn mynd yn reit damp. Gawsach chi ffrau? Na, hidiwch, mae pawb yn ffrio ar ôl y noson gyntaf. Wrth gwrs, mae'n wahanol heb briodi ei. I fenthyg o heb rent, rydych chi. Gewch chi ddod yma? I be? Be sy'n chi siwbo? Brecwas Cymreig? Wel, mae o reit syml. Iwd i gychwyn, wedyn cig moch a 2 wy, wedyn brechdan grasi a marmalade a the, wrth gwrs. O, te treina mae'n i gael bob amser i brecwas cyn darlus 9 o'r gloch. Beth? Pwy? Paul? Mi ath allan heb brecwas? Heb ddim o gwbl? O, Fioretta. O, beth awr y frydwyr. Darlus 9 o'r gloch heb damad o brecwas ar ôl noson o'r hen arfer Gymreig o gari yn y gwely. Trian o'r dosbarth clod. Wel, dwch yma os manwch chi. Iwd. Gnaf, mi ddangosau chi sut mae gwneud iwd. Ydy'r cyfo mae'n rhaid i gadw o'n fyw mwyn y gogan ferth. Does gennych chi ddim darlith y bore yma? Wel, dwch eich roeso. Y ffedog, cofiwch, nid gŵn coleg.